Antioc, fi dal re Demetri, ur mandà letaris a lis isulis dal mâr, a Simon primpredi e etnarche dai Gjudeus e a dut il popul. Là che al diseve: Il re Antioc a Simon primpredi e etnarche e al popul dai Gjudeus, salût. Stant che un trop di oms pestifars e àn cjapât il ream dai nestris vons, o vuei fâ valê i miei dirits sul ream, par tornâ a fâlu sù come che al ere prime. Par tant o ai tirât dongje une fulugne di soldâts a paiament e o ai prontadis nâfs di vuere. O ai chê di sbarcjâ inte tiere, par cjastiâ chei che a àn sassinade la nestre tiere e fiscadis tantis citâts dal gno ream. Par chel ti confermi dutis lis imunitâts che ti àn dadis i rês prime di me, e dutis lis esenzions di ogni regâl. Ti doi il permès di bati monede par cont to, che vali te tô tiere, Gjerusalem e il lûc sant che a sedin libars. Dutis lis armis che tu âs prontadis e lis fuartecis che tu âs fatis sù e che tu paronis cumò, che ti restin a ti. Ogni debit che tu âs o che tu podarâs vê di chi indenant e par simpri cul re, ti è rimetût. E cuant che o varìn cjapade paronance dal nestri ream, ti onorarìn te, il to popul e il templi cun grancj onôrs, par che la vuestre glorie si palesi in dut il mont. Tal an 174 Antioc al partì pe tiere dai siei vons, e dutis lis trupis a lerin cun lui, di mût che dome un pôcs a restarin cun Trifon. Antioc si metè a cori daûr e lui, scjampant, al rivà fin ta Dore, che e jere sul mâr. Al saveve benon che lis disgraciis si ingrumavin parsore di lui. Intant i soldâts lu bandonavin. Antioc al postà il campament in face di Dore. Al veve daûr si 120.000 oms armâts e 8000 cjavai. Al cerclà la citât, biel che lis nâfs le tacarin dal mâr. E cussì, dant sot a la citât de tiere e dal mâr, nol lassave ni jentrâ ni jessi nissun. Tal fratimp a rivarin di Rome Numeni e i siei compagns, puartant letaris pai rês e pes tieris. Al ere scrit: Lucio, consul dai Romans, al re Tolomeo, salût. I meis dai Gjudeus, mandâts dal primpredi Simon e dal popul dai Gjudeus, e son rivâts di nô sì cui nestris amîs e aleâts, par tornâ a fâ la aleance e il pat di amicizie. Nus àn puartât un scût d'aur di 1000 minis. Nus à parût ben di scriviur ai rês e a lis tieris di no fâur male graciis ni di combati cuintri di lôr, cuintri des lôr citâts e cuintri de lôr tiere, ni di aleâsi cun chei che a combatin cuintri di lôr. Nus à parût ben ancje di acetâ il lôr scût. Par tant, se oms pestifars scjampâts de lôr tiere a son lâts a parâsi li di vuatris, daitiur a Simon, par che ju cjastii seont la lôr leç. Lis stessis robis a forin scritis al re Demetri, a Atalo, a Ariarate e a Arsace, e a dutis lis tieris, a Sampsame, ai Spartans, a Delo, a Mindo, a Sicion, a la Carie, a Samo, a la Panfilie, a la Lidie, ai Alicarnas, a Rodi, a Faselide, a Co, a Side, a Arad, a Gortine, a Cnido, a Cipro e a Cirene. Une copie le scriverin ancje pal prin predi Simon. Sì che duncje a jerin doi dîs che Antioc al ere campât cuintri di Dore, sburtant di continuo cuintri di jê lis schiris e prontant machignis. Al veve cerclât Trifon, tun mût che nol podeve ni jessî ni jentrâ. Simon i mandà 2000 oms di prime par combati dongje di lui, e in plui une vore di arint, di aur e di copis. Ma Antioc nol acetà nuie, che anzit i gjavà a Simon dut ce che i veve dât, e al lè in rotis cun lui. Po i mandà Atenobi, un dai soi amîs, par incuintrâsi cun lui e dîi: Vuatris o vês in man Jope, Ghezer e l'Acre di Gjerusalem, dutis citâts dal gno ream. O vês fiscade dute la tiere, e o vês puartade grande ruvine inte tiere, e o vês cjapâts une vore di lûcs tal gno ream. Cumò consegnait lis citâts che o vês cjapadis, insiemi cu lis tassis dai lûcs che o vês cjapât fûr de tiere de Judee, o ben consegnait in pen 500 talents d'arint, e pai dams che o vês fat e pes tassis des citâts, altris 500 talents. Se no, o capitarìn li e us fasarìn vuere. Atenobi, l'amì dal re, al lè a Gjerusalem e al viodè la glorie di Simon, i vâs lavorâts in aur e in arint, e il so lusso spropositât, e al restà cence peraule. Po i contà ce che al veve dit il re. Simon i rispuindè: No vin la fe cjapade tiere foreste, e nancje no vin paronade la robe di chei altris, ma dome la ereditât dai nestris vons, che par vieri le vevin tes mans i nestris nemîs cence nissun dirit. Vint vude l'ocasion, o vin tornade a cjapâ la ereditât dai nestris vons. Par chel che al rivuarde Jope e Ghezer, che tu tu vuelis vêlis indaûr, nus àn fat un grum di damp te nestre tiere. Par lôr o paiarìn 100 talents. Atenobi no i rispuindè verbo, ma al tornà dut stiçât dal re, e i contà ce che al veve dit Simon, e de sô glorie, e dut ce che al veve viodût. Il re al jere neri di convuls. Intant Trifon, montât suntune nâf, al fuì a Ortosie. Alore il re al nomenà Cendebeo prin comandant des tieris sul mâr, e i dè in consegne schiriis a pît e a cjaval. Po i ordenà di campâsi in face de Judee, e i ordenà di tornâ a fâ sù Cedron, di rinfuarçâ lis sôs puartis e di tacâ vuere cuintri dal popul. Intant il re si metè a corigji daûr a Trifon. Cendebeo al rivà a Jamnie e al tacà a fâi malegraciis a la int e a invadi la Judee, a fâ presonîrs framieç dal popul e a copânt. Al tornà a fâ sù Cedron e al sistemà la cjavalarie e la trupe, par che a vessin comoditât di saltâ fûr e di bati lis stradis de Judee, come che i veve dât ordin il re.